Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Rohingya social media group-or membaran hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijja báiyain Februarir 1 tarik, 2025. Toi onorar hañsé uggwá video diya giyé Bangladecor Bangla zubanor. Onora báiyain de zetará Bangla buzó, tarare to buzáiyore hoó no foré. Zetará no buzó, taralla bóliyore zeddur Bangla buzí hoói fari, yían amáre onorare ekku fúnaito mone hoór. Kiyá Bangladece etodin baade 2025 Februari, tóile tarár dhemakor mazé kessú ehón aiccé fán lager. Etodin to Rohingyalla tará honó kessú ekkán Arkan zobinor musolmanolla ham no goré, báfa sinta no goré. Tóile ehón Mog bagi zehón terrorist, Mog terrorist zehón matár fore aigiyé goi, tóile tará kessú ehón báfa sinta gorédde, endilla uggwá video ya onora beggúne saibálla. Toi iín báfa sinta zodi agolóti goittó, Rohingyar dec Arkan agolóti aró azad ói zaito goi, Rohingyaye ki hoó, dec faito, Rohingyar hók faito. Tóile mor báiyain, ehón só Bangladecor loiyóre Borma loiyóre címa 271 mail. Tóile aijja zaga híyanor mazé tin distrike faiyé. Toi Rangamati, Bandorbon, Kassabazar elaka. Tóile iín Arkanor border Bangladec loiyóre. Tin distrikor border faiyé de. Te etolla mor báiyain, ehón Bangladece báfa sinta gorér, tóile fore zaiyóre ekkán no báfile, tarár fore ekkán matár fore hátat óibo, añárar zubanor mazé endilla hoó de eriya. Toi yían tará kolfona gorér ehón. Tóile terrorist Arakan Army zennúa asé, ki hoó, zennúa terrorist Mog bagi eriya, Arakan Army zennúa hoór. Tóile itará nozoriya, onorá yó hoi faro, añára yó hoi fari. Tóile Bangladecor dhoóñr dhoóñr endilla malfottoror jaház ókkol e Mog bagiye endilla kobza goijjé hoódde yó, endilla dahá zar, ziín malfottor bidecóttu aiyé, toi malor jaház ókkol Mog bagi terroriste endilla kobza goijjé, tará dhahaiti gorí loi giyé goi, héndilla kessú hotábattá eçé hoiyé. Toi híyanolla bóliyore, tóile mor Rohingya báiyain onora hoi faro. Toi Arakan Rohingya Salvation Army ehón duniyar mazé popular nam asé, nam gorá. Ar honó party honó eçé namó nai, nicánó nai. Onora hoi faro. Iín enne Rohingya ókkole kessú cótkara 2 parsene sur dhahaitor hotábattá hoi aiyé, tará support goré héddur eriya, baiththát hoi gile. Toi yíanolla bóliyore onora só, fottí hañiye hañiye eçé Arakan Rohingya Salvation Armyr hotábattá hoiyé. Tóile Mog terroristore sát dedde íba honnúa de híyano eçé video íbar mazé hoi giyé. Toi India hoóde yíane Mog bagire popular gorér, Mog bagire modot gorér, Mog bagire mumikká loi zaibálla sar. Toi Indiaye no sádde e RSA Arkanore kobza gorók, Arkan tarár átot aiyók, híyan Indiaye no sar. Toi híyan Bangladecóttu yó hoór, Bangla hóborot hoór, onora fúnor. Etolla hoóidde mor báiyain, añárattu úñciyar ói za foribó. Tóile India yó añárar ducmon, agolóti yó onora hoi faro, musolmanor ducmon. Toi híyanolla bóliyore onorare e hotágan zanaito sair. Tóile Bangladec etodin baade aiyóre tarár dhemakor mazé dhemak saf óiye fán lager. Tóile tará úñciyar óibo fán lager. Toi kiyá gáñçar duara óile baade asár háwa dua, te yá yó Bangladece gáñçar duara aiyóre honó asár háiyum né, Mog bagi, Mog terroriste añárar foródda hámla goríbo né kiyá, kintu Rangamati, ki hoó, Tin distriktor tará ziyán Rangamati, ki hoó arekkán, fahari elakar nam arekkán Kassabazar elaka. Tóile taráttu ekkán ehón báfa sinta dóri giyé goi, age sinta íba no accíl. Tóile híyan mare miliyóre zodi oro, ehóno zodi oro tará Rohingya Salvation Army ya oinno oinno ze party ókkol asé, hítarare zodi mozbut no goródde óile, tóile Bangladece ekkán, ki hoó, tarár fore ekkán gótona aibó de, híyan ekkán tará báfa sinta gorér ehón. Te iín age no goré, age zodi goittó, aziya Rohingyaye Rohingyar hók faitó, Rohingyar dec Rohingyaye faitó, tóile Bangladece sát no de híyan mare. Te ehón muúmikká tará báfa sinta goríbo de híyan ekkán dehá zar. Te incállah onora báiyaindóre eddúr hoiyóre buzái de yián onora buzí faijjó no hoi no fari. Gollot sollot óit fare, kiyá Bangla hono 100 mare 100 añára buzí de héçe bútore no. Tóile kessú goli toli zait fare, ar kessú barai sura hoi de óit fare. Te incállah onora buzí faijjó buli mone gorí. Te rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.